Salom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen, bage pe serayan Tuhan secara khusus. I jenda kami i bas unit pengembangan ibadah ras musik gereja, reh ku tengah-tengahta lako nuriken kerna persikapenta, persikapenta ras-ras kerinana guna pelaksanan kebaktin Minggu tanggal 9 Agustus 2026. Kai-kai saja si jadi tema, kai-kai saja si jadi pesan teologis, warna liturgi, simbol, bage pe kai kari si banci ilakoken Saitun, ban Minggu Saitun ka nge sekali enda, em kari ras-ras kita mpetasaki arah perjumpanta enda. Ya, sekali nari, engkai maka kita perlu erban persikapen, erpalasken pe pengelayasi i bas liturgi model telu si enggo seh man banta, maka perlu kal siban persikapen, ya, sermon pelaksanaan kebaktin Minggu, gelah kemulian gelar Dibata, kinitunggungan ibadah, jematta pe si beribadah e nggejapken perjumpanna ras Tuhan, adi siban persikapen alu mehuli. E maka arapen kami, banci ka pe enda siban kita enda nambahi kinitunggungan, nambahi kemulian gelar Dibata pe arah ibadah-ibadah si lakoken kita bas gerejanta masing-masing. Ya, e maka kekelengen Tuhan, tanggal 9 Agustus 2026, liturgi gerejanta e me Minggu Saitun. Ya, enda me Minggu pe-10-ken kenca Trinitatis, janah i bas masa enda e me masa-masa Minggu biasa. Janah GBKP tahun 2026 enda iangkatkenna Minggu Saitun i bas tanggal 9 Agustus enda. Alu bage si pemena kerna tema liturginta, temana. Jadi enggo jelas ya, temana pasti seputar kategorial Saitun. Nah, jadi i bas tema enda tentu kita menghayati, kita ngidah, bage pe menyelami kegeluhen Saitun. E me si jadi fokusta kekelengen Tuhan. Ya, ise kin Saitun enda? Enda pe enggo tangkas banta, enda me salah sada persadan perpulungenta si enggo lanjut usia, si enggo 60 tahun ku das. Enda me persadan i bas perpulungenta kategorial Saitun. Janah bagi ninta ndai fokus liturginta tema enda pe ngukal kerna ise Saitun, uga pendilo Dibata man Saitun i bas umurna si enggo metua, janah kai ka nge enda tanggung jawabta selaku gereja kempak Saitunta enda. Enda pe teridah kari i bas perdalinen liturginta. Jenari kekelengen Tuhan, arah liturginta enda pe tuhu-tuhu kita iajuk mbages. Ya, mbages kal kita iajuk untuk menghayati kegeluhen Saitun. Terlebih, ya, enda kap kami si penting, terlebih ngajuk kita pe ngangkai. Maka, Saitun e lanai objek pelayanen, ntah pe dia persekutuan yang pasif. Lanai objek, tapi ia enggo jadi subjek pelayanen. Ia jadi persekutuan yang aktif. Enda pe perlu kal sihayati. Ya. Enda teridah arah kai? Arah, ya, Saitun e nggit ia ermomo kerna kuasa Dibata. Ras Saitun e pe nggit notoken gereja, bage pe jabu, bage pe sangkep nggeluhna. Janah pe, dah kam sidah nge Saitun enda enggo jadi sada kategorial, enggo lit programna, ia proaktif, erbahan melala dahin-dahin, pelayanen, ersaksi ras debanna melalui program Saitun i bas pusat, klasis ras runggun, enda ncidahken maka ia lanai bo objek. Kenca ia enggo jadi kategorial, 2015 ya, enda ia enggo tuhu-tuhu menjadi persekutuan yang aktif. Kuakap si enda pe perlu sihayati, maka kita pe memasuki Minggu Saitun enda sigejapken, oh, ternyata Minggu Saitun itu memang kita jumpa dengan sada kategorial si aktif bage, labo ia sebagai objek nari ngenca. Enda lebe kerna gambaren tema. Jenari guna mpertegas pe temanta ndai ntah pe kerna Saitun e, lit piga-piga istilah kerna orang yang sudah tua. Labo orang tua, tapi orang yang sudah tua. Ya, lit telu si datken kita, si pertama lebe erpalasken Kejadian 40 ayat 10, lit je kata zoken. Jadi, i jenda, Kejadian 40 ayat 10 da kam, i je ikatakenna mata Jakup enggo merabun perban tuana, nina. Mata Jakup enggo merabun perban tuana. Nah, kata yang sudah tua itu zoken disebut. E maka i bas Kejadian 21 ayat 2 ras ayat 7, je ikataken zekunim. Zekunim, ya, enda kerna Sara, bagenda nina Sara, kekelengen Tuhan, e maka mehuli me kula Sara, jenari ipupusna sekalak anak dilaki man Abraham, kenca ia enggo metua. Sudah tua Sara paksa si e. Ayat 7, Kejadian 21 ayat 7, bagenda ka nina Sara. Nina Sara tole, "Ise ndube si lit ngataken man Abraham maka Sara banci pepinemken? Aminna bage gia enggo kupupus sada anak dilaki man bana, kenca ia enggo metua." Kenca Abraham enggo metua. Disebut dengan istilah zekunim. Si peteluken lit kata zikna. Zikna, 1 Raja-Raja 11 ayat 4. Enda kerna Raja Salomo, i bas usiana si enggo metua, nina ka, kuogeken, janah kenca ia enggo metua, ibabai kalak ndai ia nembah man dibata-dibata bangsa si deban. La ia tetap patuh ngikutken Tuhan Dibatana bagi kepatuhen bapana Daud nai. Jadi enda kegeluhen Salomo kenca ia enggo metua, kenca dia sudah tua, lit je kegeluhenna si, ya, labo man usihen. Tapi enda pe si jadi sorotenta adalah kata metua ndai nge. Jadi i jenda, yang sudah tua itu disebut dengan zikna, 1 Raja-Raja 11 ayat 4. Jadi telu kata enda ndai me si ncidahken kerna zikna, ntah pe kerna orang yang sudah tua. Zikna, zekunim, bage pe zoken. Si telu enda me kekelengen Tuhan menggambarkan orang yang sudah tua. E maka kuga dage respon ntah pe oratna bangsa Israel nandangi kalak si enggo metua? Ya, jelas ada i bas Keluaran 20, katakenna, "Mehamatlah man nande bapandu, ma bage gelah gedang umurndu i taneh si bereken Tuhan Dibata man bandu." Memang kata orang tua, labo yang sudah tua, tapi enggo menggambarkan bahwa orang yang lebih tua dari kita punya pengalaman itu dihormati. E maka, tangkas ituriken i bas Job 12 ayat 12, nina maka i bas kalak si enggo metua, lit kepentaren. Ya, lit ka pengertin, nina adi sibaca kari Job 12 ayat 12. Jadi, kalak si enggo metua e dem i bas ia kepentaren, dem ka pengertin. E maka, oratna kal, adi i bas Imamat 19 ayat 32 nina, oratna kal, mehamatlah man kalak si enggo metua. Janah pehagalah aku, aku kap Tuhan, nina i bas Imamat. Jadi, kalak si enggo metua e, dem kepentaren, dem pengertin janah mehamatlah kita man kalak si enggo metua. Jenari i bas Kuan-kuan 20 ayat 29 pe ikatakenna, ulih kalak bujur e me kap sayur metua, uban desken mahkota si meherga kap. Nah, jadi uban e adalah mahkota si meherga. Itu bukan sebuah penderitaan, itu bukan sebuah penurunan fisik, labo e pengertinna, tapi uban e adalah mahkota si meherga si enggo dem pengertin, enggo melala je hikmat, enda me ia lebe pengertinna, ntah pe uga respon oratna kita nandangi kalak si enggo metua, yang sudah tua. Enda me lebe kerna tema, gelah enggo sidah ka bagem kita memaknai, melihat mereka yang saitun itu, ya, ini sebuah kebanggaan, kehormatan. Bagelah si teridah kari i bas dirinta, si beribadah i bas Minggu tanggal 9 Agustus enda. Enda ka megati kita wari Minggu bage, ya, jumpa ras saitun tempa biasa siakap. Tapi ternyata liturginta enda, babaina kita ku bas sada pengertin, ya, ini sesuatu yang sangat berharga. Peduaken, bengket kita i bas pesan teologis. Lit ban kami telu pesan teologis. Si pertama, umur si nggedang e me kesempaten guna terus erkiniteken man Dibata. Jadi, umur si nggedang, e me kesempaten guna terus erkiniteken man Dibata. Nah, jadi usia lanjut itu tidak hanya bonus secara biologis, tapi juga bonus secara teologis. Bonus, ya, hadiah bereken Dibata. Jadi, ya, tupung kita ngidah Saitun kekelengen Tuhan, sidah maka i, begem kepe kalak si terus ibereken Dibata kesempaten erkiniteken ateta lah ngidahsa. Jadi ketika kita melihat orang tua, kita bukan melihat sebuah penderitaan, ntah pe identik dengan lemah, identik dengan kekhawatiran, kesepian, lang. Tapi itu adalah sebuah ruang di mana Tuhan memberikan kesempatan untuk terus erkiniteken. Kai pe ningen, buen nge waktu Saitun e ngaloken kinitekenna asangken kita si lenga Saitun. Kai pe ningen, sebab ia enggo dalanina. Adi kita lenga bo tentu kari e, ntah seh ntah lang. Si pasti orang tuanta enda, masa untuk erkiniteken e ku Dibata nggedang bereken Tuhan man bana. Itu pesan teologis yang pertama. Peduaken, umur si nggedang e me salah sada tanda kesangapen. Kai pe ninta, kalak si enggo nggedang umurna e, itulah tanda dia diberkati Tuhan. Em salah sada kesangapen. Ya, adi sinin kari Masmur 128, dah kam katakenna, sangap kal kalak si malang man Tuhan, ipanna mulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna, ndeharana bali ras tunas batang saitun, anak-anakna, ndeharana bali ras anggur si meramis, bage pe anak-anakna bagi tunas batang saitun, i sekelewet mejana, dan seterusnya, janah arah ayat 6 katakenna, cawirlah kam metua. Ya, sangap kam, idahndu kempu-kempundu, damelah sikerajangen Israel. Berarti salah satu bentuk berkat itu adalah ngidah kempu-kempu. Berarti sudah jadi nenek bulang baru bisa nengok kempu me bage. Jadi, jelas maka umur si nggedang e kesangapen. Idur Dibata nari. Enda pesan teologisna. Peteluken, umur si nggedang enda me dalan Saitun naksiken belinna keleng ate Dibata. Itu pesan teologisna, bahwa umur si nggedang e, em dalan Saitun guna naksiken man kempu, man gereja, man jabu, man tetangga bahwa mbelin keleng ate Dibata. Ya, sekaligus ka umur si nggedang enda pe dalan gereja ntah GBKP nehken keleng ate ntah pe tanggung jawab man Saitun ka. Bage. Jadi kekelengen Tuhan, umur si nggedang e dalan Saitun naksiken keleng ate Dibata, dalan gereja ka ngkelengi Saitun. Itu pesan teologisna. Jadi dalanta sikeleng-kelengen nge enda umur si nggedang e, baik dari sisi Saitunnya maupun dari sisi kita warga gereja. Enda pesan teologis kekelengen Tuhan. E maka si peteluken, warna stola, erkiteken enda minggu-minggu biasa, cukup panjang ya, minggu-minggu biasa enda, e me warna meratah. Jadi sekali nari, kenca nusur Kesah Si Badia, seh kari ku masa sebelum Advent, i je me rentang untuk minggu-minggu biasa, ntah pe kenca Trinitatis, ntah pe enda me si enggo iban kita ordinary time, erbage-bage kari liturgina, termasuk si sekalenda bahas kita Minggu Saitun, warnana meratah. Jadi, kai makna warna meratah? Sue pengelayasi pemakaian liturgi model telu, warna meratah enda me simbol ketenengen, simbol kesegaran, simbol kinirsadan ras kerina tinepa Dibata, sekaligus pe jadi tanda kegeluhen. Warna meratah enda terkait ras musim semi si jadi simbol pengharapan, lit je pengharapan. Warna enda ipake bas minggu-minggu ordinary time, si mbabai kalak Kristen nandai kegeluhen si tep-tep wari i bas keleng ate nandangi teman manusia, lingkungen, ras kerina tinepa i bas pengarapen nandangi keleng ate Dibata. Jadi enggo sendalanen engkelengi Saitun berarti tanda kita mediate man lingkungenta, man sekelewetta, itulah simbol warna meratah. Lit keleng ate je. Janah pe warna meratah enda ibahan sebagai simbol pertumbuhen ras perkembangan. Jadi hijau, pertumbuhan, perkembangan, kerohanianta pe i bas masa-masa minggu biasa tetap bertumbuh. tetap kita lit progres kinitekenta ku si mehuli. Em kerna warna stola. E maka logo liturgi i bas Minggu Saitun enda, kekelengen Tuhan, kepeken bagi gambar si lit i bas kita genduari, enda lit gambarna. Ya, enda gambar logo Minggu Saitun, janah memang i bas masa-masa kenca Trinitatis, logo enda me berlaku untuk semua masa-masa Trinitatis, termasuk Minggu KKR, Minggu Permata, Moria, Mamre, Saitun, Minggu Keluarga, Penjemaaten Pak Gelora Kasih, YKPD, PPOS, Minggu Inventaris, enda kerinana simbolna bagi si lit i bas layar tenda genduari, kekelengen Tuhan. Jadi lit je gambar sada tumbuhan, si ngataken pertumbuhan, ada juga air, ya, enda ngataken maka lit je kegeluhen, lit je pengarapen si jadi panduan ntah pe si jadi perayakenta i bas minggu-minggu kenca Trinitatis. E maka si terakhir catatan tambahen i bas kami nari, tentu enda sifatna kontekstual rikutken situasinta, tapi piga-piga catatan kerna Minggu Saitun, mehuli kal adi silibatken, ya, Saitunta enda i bas kebaktinta minggu enda. Umpamana, misalna, piga-piga Saitun idampingi pengurus, umpamana, idampingi koordinator, ikut ia ngalo-ngalo i bas pintun gereja. Ras ia je ngalo-ngalo ras tim si ngalo-ngalo si enggo ijadwalken runggun. Maka agak lampas ka min kari reh Saitun enda me bage. Jadi ikut ka ia mbagiken stensil. Isalamina ka perpulungen e alu mengucapken, "Selamat wari Minggu, nakku," nina. "Selamat wari Minggu, kempu," nina. "Enda Minggu Saitun. Mari beribadah kita," nina. Dahndu si reh e pe ntah la ndai tehna e Minggu Saitun, enggo malem tena. "Oh, hari ini Minggu Saitun hari," tena bage. Jadi enda sada keriahen kekelengen Tuhan. Si pertama. Peduaken, Saitun ngerenggetken Mazmur, umpamana ya, ngerenggetken Mazmur ia. Iringi alu musik pe dorek, umpama la pe pake musik, Saitun e saja ngerengget pe mejile, ya, sue ras temata pe, ermomo kerna kinibisan Tuhan banci ibuatna bahanna atau i bas Mazmur si deban, kerna keleng ate Tuhan banci. Sebab ngerengget ningen e identik dengan Saitun, sebab ia nuri-nuri kap ia di ngerengget me bage, irenggetken nina kin. Jadi, enda pe jadi salah sada metode guna ia ikut muji gelar Dibata. Enda pe banci bahan kekelengen Tuhan, ya. Tentu ersikap ka kita ndampingisa ntah pe mereken ayat-ayatna, melala ayat si banci sipake. Peteluken, nehken ende-enden pujin, puisi, solo, vokal grup, koor ras si debanna, enggo banci kita ersikap, ya, enggo banci kita ersikap, siahken ka Saitunta e, ntah PA ka ia, uga bas Minggu Saitun enda rende kita ninta, banci mehuli. Bage pe ras si debanna. Mbue denga si debanna kari, alu cataten tentu siarihken ras majelis runggun selaku penanggung jawab ibadah. Nah, jadi intina kekelengen Tuhan minggu enda sijadiken min tuhu-tuhu warna Saitun ada. Ya, teridah e i bas ende-enden pujin, kita si ertugas sebagai pengkhotbah, liturgis, ermomo, ras si debanna, teridah min i je ruang untuk Saitun itu, bage. Gelahna, ya, Saitunta enda pe meriah ukurna, kita pe semakin mencintai salah satu kategorial i tengah-tengah gerejanta. Jadi, bagem kekelengen Tuhan, asa ngasup gegeh kami, enda me si banci ituriken kami, selamat Minggu Saitun, tanggal 9 Agustus, ersikap kita pelaksanaan kebaktinta, sioge-oge bahan ogenta kita liturgis, sioge-oge ka katawari tedis, kundul ras si debanna, uga penghayatenna i bas ngoge, i bas kata penaruh ras si debanna pe, ya, gelah ibadahta pe semakin hidup, perpulungenta e pe malem atena jumpa ras Dibata i bas kebaktinta. Terpuji gelar Dibata, Salom ras mejuah-juah i bas kami nari, Unit Pengembangan Ibadah ras Musik Gereja. Bujur.